Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat teman-teman semuanya ya. Di kesempatan pagi ini saya seperti biasa mau babat. Ini di spotnya semak ya guys. Tuh. Sangat semak, lama nggak diurus ini guys. Oke ya, langsung aja lah saya mau persiapan ini. Oke, lanjut.
Ini hasil sementara guys. Oke, terima kasih. Salam tukang babat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.